Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu BMW i4. I to zimowego testu BMW i4 generacji G26. Tak, to jest to samo kodowe oznaczenie co seria 4 Gran Coupe, bo i4 to po prostu elektryczna seria 4 Gran Coupe. Wizualne różnice są dość małe i w podstawie skupiają się na nieco innych zderzakach oraz na niebieskich wstawkach. Jest też grill, który jest cały zabudowany. Różnice są jeszcze mniejsze, jak wybierzemy konfigurację jak testowany egzemplarz, czyli pakiet stylistyczny M plus dodatkowy pakiet M Pro, gdzie mamy Shadowline, czyli wszystkie chromy są czarne oraz wtedy znikają te niebieskie wstawki. Wtedy auto wygląda jak zwykłe spalinowe, a jedyna różnica to brak wydechów. Te na szczęście w zimie można narysować. Oczywiście najbardziej kontrowersyjny element nowej czwórki jest przód z ogromnym grillem, ale w takiej konfiguracji jak testowana, czyli we wspomnianym Shadowline'ie, no jest nieco lepiej. Chociaż i tak, najładniejsza jest linia boczna z ładnie opadającym tyłem oraz tył. Niektórzy z tyłu widzą podobieństwo do Lexusa ze względu na kształt i wzór tych świateł. A skoro już o światłach mówimy, to i4 w nocy świeci genialnie. Dobra, to pora na bagażnik. I niestety i4 ma tylko jeden kufer, zabrakło schowka z przodu. I to zarówno w odmianach z 4x4, jak i w odmianach z napędem na tył. Szkoda. Auto więc ma jeden klasyczny bagażnik z tyłu. Z racji, że i4 to auto z nadwoziu liftback, czyli klapa od bagażnika podnosi się razem z szybą, to powoduje, że dostęp do kufra jest bardzo wygodny oraz sam kufer jest łatwiejszy do spakowania. Bagażnik w i4 ma 470 litrów, czyli dokładnie tyle samo co w spalinowej odmianie. Pod podłogą jest drugie dno ze schowkiem na kable. Decydując się na opcjonalne, lepsze audio Harman Kardon, w kufrze ląduje subwoofer, który zabiera nieco przestrzeni. Aha, i audio naprawdę nieźle gra. W bagażniku znalazłem też haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę, a także je oparcia można złożyć i zwiększyć przestrzeń do 1290 litrów. Wskakujemy na tył. I tutaj, tak samo jak w spalinowej czwórce, tak i tutaj nie mieszczę się. Z nogami nie mam problemów, ale głową wbijam się w dach, a mam 186 cm wzrostu. Do dyspozycji jest podłokietnik z miejscami na napoje, które jak widzicie czasami się zacinają. Mamy też oddzielne nawiewy, opcjonalną oddzielną strefę klimatyzacji, podgrzewanie kanapy oraz złącza. W fotelach nie ma za to gazetowników, czyli schowków na gazety. Siadamy z przodu. I tutaj witają nas sportowe fotele, które są częścią pakietu M i które to niestety w serii nie mają regulacji odcinka ledziowego. Ten jest opcją za 700 zł. Fotel jest naprawdę wygodny, a my klasycznie jak w BMW możemy siedzieć nisko. To mi się podoba. Nie podoba mi się za to deska rozdzielcza, która jest taka sama jak w spalinowej czwórce, więc ma dwa duże ekrany połączone w całość, które wyglądają brzydko. Wyglądają jakby ktoś w ostatniej chwili zapomniał, że miał zamontować ekrany i doczepił je na górę. Dodatkowo nie ma oddzielnego panelu od klimy z fizycznymi przyciskami, tylko wszystko trzeba zmieniać na ekranie. I to są jedyne uwagi co do wnętrza, bo poza tym tutaj nie ma się do czego przyczepić. Jakość ekranów jest bardzo dobra, tak samo jak i kamery cofania, spasowanie niezłe, tak samo jak i jakość materiałów. Zresztą posłuchajcie sami. Bardzo ładnie, prawda? I nie ma Piano Black, to znaczy nie ma w podstawie, ale za 2500 zł można je dokupić. To by były świetnie wydane pieniądze. Nie wiem też, czy zwróciliście uwagę na niebieskie wstawki, które są w koło skrzyni oraz na starterze. To są chyba jedyne wyróżniki względem wersji spalinowej. Wracając jeszcze do ekranów, to ten za kierownicą, który ma nam zastąpić cyfrowe zegary, ma koszmarnie brzydkie motywy. Być może do auta elektrycznego takie pasują, ale ja wciąż apeluję, żeby BMW dorzuciło klasyczne, okrągłe motywy jako jeden z wyborów. Miło za to, że do obsługi głównego systemu mamy też wciąż okrągłe pokrętło iDrive. A mówię o tym dlatego, że w modelu iX, czyli tym pięknym, dużym SUV-ie, też elektrycznym, tego pokrętła już nie ma. Jak widzicie też, grafiki mają świetną jakość, a sam system działa naprawdę szybko.
Szkoda tylko, że już nie jest aż tak intuicyjny jak poprzednia wersja tego systemu i niektóre funkcje są naprawdę mocno poukrywane. Zerknijmy więc na schowki, a potem bierzemy się za jazdę. BMW i4 występuje obecnie w 3 wariantach. Mamy najsłabszą odmianę eDrive 35, potem eDrive 40 i na szczycie jest 50 i to określona jako M50. 35 ma 286 koni, 40 ma 340, a 50 aż 544 konie. Dwie słabsze wersje mają napęd na tył, a najmocniejsza 50 ma napęd na wszystkie koła. Aha, i te 544 konie dla wersji M50 jest dostępne tylko przez 10 sekund jako taki overboost, czyli chwilowe podniesienie mocy. Ale dziś nie będzie o 50, tylko o 40, czyli środkowym wariancie. Zacznijmy od razu od przyspieszenia, które katalogowo powinno wynosić 5,7 sekundy, co jak na 340 koni nie jest jakimś oszałamiającym wynikiem. Dla porównania 374-konne M440i, czyli to spalinowe, ale też z napędem na tył, robi setkę w równe 5 sekund. No ale nic, pora sprawdzić przyspieszenie dla i4. Wynik to 5,8 sekundy, czyli o 0,1 sekundy wolniej niż deklaruje producent. Poprawić ten wynik będzie ciężko, bo samochód nie miał problemu z trakcją. W ogóle jak widzicie, jeździłem autem w super zimowych warunkach, gdzie momentami nie wiedziałem, czy ja w ogóle jadę po drodze, czy po jakimś polu, tak dużo było śniegu. A mimo to auto sprawdzało się świetnie pod względem trakcji. Naprawdę, nawet mocne ruszanie ze śniegu nie robiło żadnego wrażenia na i4, świetnie się wgryzała. Być może to kwestia opony, a być może to kwestia rozdzielania momentu przez komputer. Poważnie, każdy, kto ze mną jeździł, był w szoku, jak auto dobrze ruszało po naprawdę zaśnieżonych drogach. A przy tym wszystkim można wyłączyć wszystkie systemy i polatać bokiem, tak jak to w DNA mają modele BMW. Coś wspaniałego. Chociaż miałem wrażenie, że może i trakcja była w pełni wyłączona, tak moc była nieco ucinana, jak komputer wyczuwał, że mocno gubimy trakcję. Ale BMW i4 prowadzi się naprawdę wspaniale i ma bardzo dobre osiągi. Reakcja na gaz też jest oczywiście błyskawiczna, jak to w każdym elektryku. Wracając do osiągów, to nie są one wspaniałe, bo auto jest po prostu bardzo ciężkie. i4 40 waży 2125 kg, a przykładowo odmiana M440i z rzędową 3-litrową szóstką pod maską waży 1840 kg. To jest niemal 300 kg różnicy i to wpływa na osiągi. Nie wpływa za to znacząco na prowadzenie i komfort, bo nie czuć, żeby samochód był aż tak ciężki. Samochód prowadzi się super pewnie, jedzie jak po sznurku, a do tego ma idealnie zestrojone zawieszenie. Poważnie, jest sztywno, ale i komfortowo. I do tego auto ma świetne wyciszenie i to mimo drzwi bez ramek. Pięknie. Piękne są też systemy asystujące jazdę, w tym na przykład adaptacyjna rekuperacja. Działa to tak, że auto obserwuje otoczenie i zwalnia, jak wykryje na przykład samochód przed nami, ale też jak dojeżdżamy do skrzyżowania, czy na przykład będzie ostrzejszy zakręt. I wtedy, jak puścimy gaz, to auto płynnie zwalnia. Z drugiej strony, jak nic innego przed nami nie będzie jechało i jak puścimy gaz, to auto żegluje prawie nie zwalniając. Szkoda tylko, że ta rekuperacja za dużo nie pomogła w moich zimowych warunkach. No właśnie, do tego momentu wszystko było pięknie. No może poza przodem tego auta i tymi ekranami w kabinie, ale z tym da się żyć. Gorzej jest, jak zacząłem sprawdzać, zużycie prądu w warunkach zimowych.
Zacznę najpierw od warunków letnich, bo jak jeździłem takim autem kiedyś, jak temperatury były w okolicach 15-20 stopni, to i4 w wersji 40 była jednym z oszczędniejszych elektryków na rynku. Poważnie, w mieście dało się robić wyniki na poziomie 15 do 18 kWh, a na trasie przy 120 było około 18, a przy 140 21 kWh. Naprawdę, przy takiej mocy to są świetne wyniki. Podczas moich testów, czyli teraz tych zimowych, temperatury były od -10 do -3 stopni i ja w takich warunkach zimowych nie potrafiłem zrobić mniejszego zużycia w mieście niż 26 kWh i to w sytuacji, jak auto trzymałem w garażu, w którym było około 7 stopni. Jak zostawiłem auto na noc na dworze przy temperaturze -10 stopni, to nie dało się zejść poniżej 30 kWh. Ba, jadąc spokojnie, trasę o długości 8 km po mieście, robiłem wyniki na poziomie aż 36 kWh. Ta sama trasa, ale wyjeżdżając z garażu, jak auto nieco się już ociepliło, to wynik był o 10 kWh lepszy. Ale to wciąż jest bardzo dużo. Na trasie przy 120, teraz w zimie miałem wyniki na poziomie 25 kWh, a przy 140 już przekraczałem 30 kWh. Czyli w zimie w mieście elektryk pali niemal 2 razy więcej, a na trasie jest około 40-50% więcej niż w latem. Bardzo, bardzo, bardzo dużo i to jest coś, czego w autach spalinowych w zimie nie ma. Spalinówki spalą więcej, ale zazwyczaj jest to około 1, może 2 litry więcej, a nie tak, że auto będzie paliło 5 czy tam 10 litrów więcej. Auta elektryczne w zimie to jest dramat i nie tyczy się to tylko BMW, ale wszystkich elektryków. I tak, i4 miała pompę ciepła. I to jest też duży plus, bo wsiadając do i4 w zasadzie włączaliśmy od razu ogrzewanie i po paru sekundach w kabinie było ciepło. Tylko co z tego, jak zasięg malał w oczach. Aha, i byłbym zapomniał. i4 40 ma baterię o pojemności 81,5 kWh, a to oznacza, że w zimie zrobienie 300 km w mieście jest w zasadzie niemożliwe. Na trasie jest niewiele lepiej i jak nie przekraczamy 120, to jest szansa zrobić równe 300 km. Słabo. Jeszcze wracając do zużycia i kosztów, to jeśli przy 140 auto zużywa 30 kWh, to koszt przejechania 100 km to jest od około 25 zł, jeśli ładujemy auto w domu, do 60-65 zł, jeśli ładujemy na publicznych ładowarkach. W mieście przejechanie 100 km kosztuje tak samo, bo tak jak mówiłem, trzeba się liczyć na jakieś 30 kWh w mieście. A 25 zł przy obecnych cenach paliwa za 6 zł i 60 groszy za 95 to tak jakby auto miało nam spalić w mieście 3,7 litra. Ale analogicznie, jak bierzemy pod uwagę cenę 60-65 zł, to tak jakby auto paliło nam 9-10 litrów. Czyli dopóki tankujemy elektryka u siebie w domu, to się opłaca nawet w zimie. Na mieście już zaczyna się to nie opłacać. A i co do tankowania w domu, to nie wiem co będzie zaraz, bo w Polsce mają być limity i powyżej 2000 kWh rocznie cena będzie wzrastać, więc może być też kiepsko. To w takim razie pora na cennik. Najsłabsza odmiana, 35 o mocy 286 koni, startuje od 259 000 złotych. Wersja 40 o mocy 340 koni kosztuje minimum 292 500 zł, a najmocniejsza wersja M50 o mocy 544 koni i z napędem na wszystkie koła startuje od 362 000 złotych. Dla porównania, odmiana benzynowa 430i Gran Coupe o mocy 245 koni i z napędem na tył kosztuje minimum 247 500 zł, a odmiana M440i o mocy 374 koni startuje od 335 000 zł. Czyli cenowo odmiana elektryczna wydaje się być podobnie wyceniona co wersja spalinowa i to mi się podoba, tak powinno być. Podoba też mi się i4 i uważam, że jest to jeden z najlepszych elektryków na rynku. Poważnie, wygląda jak zwykłe auto, jest w miarę przestronne, ma bardzo dobre osiągi, świetną trakcję, jest dobrze wyceniony, świetnie wyciszony, ma fantastyczne właściwości jezdne, bardzo dobre wykonanie i koszmarne zużycie prądu w zimie. Poważnie, to jest największa wada, z tym, że to nie jest wada tego BMW, tylko wada każdego auta elektrycznego. Te auta nie nadają się na zimy. Cześć!